Hello guys, you're watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and guys, today we are up with a new episode of German speaking series. Yes guys, we have already started the German speaking series. This episode till B2. This is a really interesting and a very demanding topic. You can say a very common topic which normally Goethe or TEL people ask you while giving the exam of B1, B2, or either you're giving A2 also. Like in A2 the chances are very less, but in B1 the chances are super high, and the topic is, do we actually need a computer for a classroom? So this is gonna be a whole discussion, you can say argument thing. So this video will be a wholesome video where you will be getting to know each and every point related to this topic, what you can speak, how you can speak, what you have to do, like each and everything. If you're planning to give the exam, this video, this series is just perfect for you. Make sure to share this series, make sure to follow us. If you're watching me for the very first time, then my name is Nidhi Jain. I'm a CEO and the founder of German Gyan. German Gyan provides you online and offline classes. We do provide teacher training program, exam preparation, brush up classes, like whatever you can think around German. German Gyan is a one-stop solution. So what are you wasting time? Let's get started with this video. Let's go. Computer für jeden Kursraum braucht man Computer im Kursraum. Now, before starting with the presentation, there is a structure which you need to follow. So the structure says that first you have to introduce your topic, and then after that you have to tell the structure of the presentation. That means you have to tell which points you are going to include in your presentation and how you are going to present them. Then at first you have to tell the situation in your home country related to the topic, and you have to give one example also. Then after this you have to tell or explain a situation or your some experience related to the topic. After that you have to tell the advantages and disadvantages of the topic, and then your opinion. Then at the end you have to conclude your presentation, and then you have to thanks to your listeners who have listened to you carefully. So this is the structure which you need to follow in your exam. Guten Tag zusammen. Heute spreche ich über das Thema braucht man Computer im Kursraum. Ich werde zuerst etwas über die Situation in meinem Heimatland erzählen. Danach berichte ich über meine eigene Erfahrung. Dann nenne ich einige Vor- und Nachteile und am Ende sage ich meine persönliche Meinung. In meinem Heimatland verändert sich die Bildung langsam. In großen Städten gibt es viele Schulen mit Computer oder sogar digitalen Tafeln. Die Schüler arbeiten dort regelmäßig mit Laptops oder Tablets, besonders in privaten Schulen. In staatlichen Schulen ist das anders. Dort gibt es oft nur ein oder zwei Computer pro Klasse oder manchmal gar keine. Viele Lehrer haben auch keine gute Ausbildung im Umgang mit digitalen Medien. Das Internet ist in vielen Schulen nicht stabil. Deshalb können Programme oder Online-Plattformen oft nicht richtig benutzt werden. In meiner Schulzeit hatte ich meistens keinen Computer im Klassenzimmer. Nur in speziellen Fächern wie Informatik haben wir Computer benutzt. Ich erinnere mich an ein Projekt, bei dem wir ein Lernplakat digital gestalten mussten. Das hat mir sehr gefallen. Jetzt im Sprachkurs benutzen wir manchmal Computer für Online-Übungen. Ich finde das hilfreich, besonders beim Hörverstehen und beim Schreiben. Aber manchmal funktioniert die Technik nicht und das ist dann frustrierend. Das Thema gibt viele Vorteile. Erster: Man kann interaktiven lernen.
mit Videos, Spielen oder digitalen Übungen. Informationen und Materialien sind schnell verfügbar und man kann individuelle Schwächen besser trainieren, zum Beispiel durch spezielle Online-Programme. Es gibt auch einige Nachteile. Erste, technische Probleme können den Unterricht stören. Schüler können leicht abgelenkt werden, zum Beispiel durch soziale Medien. Und nicht alle Lehrer haben die nötigen digitalen Kenntnisse. Meiner Meinung nach sind Computer im Kursraum sehr nützlich, wenn sie richtig eingesetzt werden. Man sollte Lehrer gut ausbilden und klare Regeln für den Umgang mit Technik im Unterricht haben. Ich denke, in der heutigen Zeit ist es wichtig, dass Schüler lernen, mit digitalen Medien richtig umzugehen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich freue mich auf Ihre Fragen. So guys, how was this episode? I hope you enjoyed. I hope now you are aware of each and every point, what you have to speak, how you have to speak. Thank you so much for showering lots of love. We'll catch you in the next one. Till then, keep learning German with German Gang. Take care.